Ӏатикат бохуша, Делан элчанан асхьаб зуда хилла-кх. И Ӏатиката чӀогӀа хаза зуда хилла-кх иза. Инзаре хаза зуда хилла иза. Абу-Бакр Сиддикъ вуй, Дела реза хуьлда цунна, цуьнан кӀант Ӏабдуллана чӀогӀа езаелла иза. ЧӀогӀа цуьнга безам бахана цуьнан. Цо ял а йина иза. Цо и ял йинчул тӀаьхьа шен хьуьлла совдегар лелош, йохк-эцар лелош ву иза. Новкъа ара а ваьлла дӀавоьдуша, и шен зуда дага а йина юхавирзина-кх. Оццул чӀогӀа еза хилла-кх цунна иза. ТӀаккха йохк-эцар йитина хилла. Дуккхал хан юй, цо чохь йоккхуш хилла-кх. Абу-Бакрс и тидаме лаьцна, цунна гуш ду иза. Цхьана дийнахь, рузбан дийнахь, Абу-Бакрна Делан элча волу хан ю иза. Абу-Бакрна шен кӀант Ӏабдулла ца го-кх рузбанехь. Мичахь ву хьовш ву, вац. Схьаэца я чохь ву хьуна олу. Ӏабдулла вац, Дела реза хуьлда цунна. Цуьнан рузбан де ду дицделла хилла-кх. Ойла е, рузбан де дуй, и ду дицделла хилла-кх, дӀабаьхьна корта зудчо. Хьекъал долуш йолуш, чӀогӀа хьекъал долуш хилла иза. Поэт йолуш, чӀогӀа стихаш йоьшуш хилла цо. ТӀаккха Дала шена хозалла елла, чӀогӀа зуда хилла иза. Юха и Ӏабдулла гӀазотехь вуьй, юха Ӏабдулла вийначул тӀаьхьа и ял йо Ӏумаро. Хаттаба Ӏумар вуй. Хьафсат йолчу еана хуьлу Ӏатикат, цуьнан йоӀ ю Хьафсат. Эцу чохь го-кх цунна иза. Ӏумар чоь вогӀуш и дӀакъайлайолу, оцу моментехь го-кх цунна иза. Цо тӀаккха иза ял йо-кх. Ӏумар а гӀазотехь вуьй, вай ма хаъара, вуьй-кх иза. ШахӀид волуш ле Ӏумар а. Цул тӀаьхьа Зубайр ибн Ӏаввама цо ял йо иза. Зубайр ибн Ӏаввам чӀогӀа ревнивый стаг ву, страшно. Нахана юкъахь даьржина а ду. Цо олу-кх, ша хьоьга йогӀур ю, но цхьа бехкам бу шен. ХӀун бехкам бу? Ӏуьйра ламазе ахь ша йогӀуьйтур елахь, йогӀу ша олу-кх. Вукхо дика ду олий, ша реза ву, йола шега олу. Ну, реза ца хуьлий, Ӏуьйра ламазе оьхуш. Ревнивый ву чӀогӀа Зубайр ибн Ӏаввам. Цо цхьана дийнахь Зубайр ибн Ӏаввама, цо Ӏуьйранна ара а волий, и маьждиге воьдуш йолуш, цуьнан букъа тӀехь куьг туху цӀийндас. Юха шолгӀачу дийнахь Ӏатикат ламазе йоьдуш яц. Аллаху акбар. Тахана хьесапца, дуьнен хьесапца Ӏатиката мисс красавица хилла-кх шен заман чохь. ЛадогӀа цуьнан Делах кхерар. Оцу шен хозаллига ша Ӏеха ца хӀиттина-кх цо. Цо цунна хӀун до аьлча, уьш букъа тӀехь куьг туху, шолгӀачу дийнахь Ӏатикат ламазе йоьдуш яц, далийла цуьнан зудчун. ТӀаккха Зубайр ибн Ӏаввама цо олу, ламазе ца йоьду олу. ХӀара ма ву куьг тоьхнарг а. Оцу метте Ӏатиката олу, ламазе оьхуш болу нах галбевлла олу. Ойла е цу белла. Шена и куьг тоьхна хӀума ца олу цо, ламазе оьхуш болу нах галбевлла олу. Ца йоьду иза. И Зубайр ибн Ӏаввам гӀазотехь вуьй. Даьржина хуьлу цу махкахь, гӀазотехь вала лууш волчо Ӏатикат ял йойла аьлла. ХӀунда Ӏабдулла гӀазотехь велла, Ӏумар вай ма хаъара дона, урс тоьхна дона вийна гӀазотехь. Зубайр а ву. Ӏелас зал тӀедохьуьйту боху цуьнан. Ца йоьду бах Ӏели. Хьо жима вахийта лаьа шена олу ду. Иштта олуш ду-кх иза, хетий. ГӀазотехь вала лууш волчо Ӏатикат ял йойла олу. Дела реза хуьлда элчан асхьабашна. Ша долу хӀума хаза ду-кх церан.